Le jardinier du roi de Prusse. Le jardinier du roi de Prusse rêvait, tout en prenant grand soin des roses et des eucalyptus, de voir la reine dans son bain. Dès que résonnaient les cymbales annonçant les préparatifs alambiqués du bain royal, il abandonnait ses massifs. Un jour, les bras chargés de fleurs, aux senteurs les plus délicates, ayant à la garde d'honneur généreusement graissé la pâte, dans la salle d'eau embuée, sans frapper, il fait irruption. La reine lui dit, le dos tourné, « Sire, passez-moi donc le savon !» Le bonhomme, avec à-propos, imite la voix de son maître, conviant la reine aussitôt à goûter à un nouveau bien-être, et dissémine derrière elle les fleurs de Troène et leur suc, puis lui chante une ritournelle tout en lui caressant la nuque. « Frédéric, vos mains, quelle chance! Quand je pense à l'idée de ma sœur de me marier au roi de France qui a les paluches d'un boxeur. Mais c'est glissé entre mes fesses un petit rameau de Troène. Je vous en supplie, votre Altesse, enlevez-le car il me gêne. » Ému par une situation qu'il osait à peine espérer, notre homme a une grosse émotion. En fait, il se met à bander. Avec le bout de son rondin, il tente d'ôter la brindille. La reine l'invite d'un ton badin. « Cherchez plus loin, je vous en prie. » Le roi, revenant de la chasse, bredouille, crotté jusqu'à la moelle, aussi énervé qu'un palace privé de sa 5e étoile, dans le vestibule ôte ses fringues, pénètre à poil dans la pièce d'eau, où dans la buée, il distingue le jardinier en plein boulot. Troublé, il glisse sur un savon oublié par un serviteur, et sans le vouloir, de son pilon dressé en pâle l'horticulteur. Effet secondaire de la secousse, la reine jouit et se retourne, voit le jardinier qui se trémousse et son vieux Fredo qui l'enfourne. On l'envoya bêcher au bagne, et de ce jour, Frédéric II fut surnommé jusqu'en Espagne le roi Frédéric de Médeux.